Экология салынан улустарга үгіс өріттәғы үле барар. Қаннада боларын күрдік, бөх сақ кейтарбата улыған қығалғаны өскедер. Ордук са, сайын, бұ вопрос өсесітір қайар. Нюрбок оратын жағалтата, аманны қабанына қоннадатын қайыз қалары ұрытар төгірік остолы көгіләндірейді. Күнней Антонова білгенерер. Бүгіннерге Нюрбек оратын жағалтатын Актабай салатыгар, салалта депутаттар, тәрілтелер, общественный түмсүйлер, түйелбелер кыттылақ, беге онын экология ден аттан түгірі көстолы тылынна. Манда корыппыт ихин тахан рахырдыйга тупсырыйга ңартас жағалтар әбәхінәң күрдік көрбекке бары бір сүбәннемлелер тоғысты оғын ұйдылар. Бары әйген ұрамы түбілі әрекіне біт. Хоғатоқ, алты кайбат, түйерді коммуналят қорықты көну, нәленіне бор басқаты беге тиен олар. Хорохтор была на бурлу, тану урна, кайен брахпакалар, тай бу кюк зона температуралар, и тебар тахадулла. Нюрба корот гарю салер кампания бар. Баларта никитин чаасылтын нелер ситим салер кампания корот бир улахана гаран качыр. Кини көрүү тигристи тигер барды ки юс он агыз же биохан сетте септи коту пир санитарны точка бар. Убага сонда бёхса комер техникалары качыр подрядны терилтелерин анал масыналарын туруктар эргерен үлага көстер сүрүн кахалга төрөтө тинне сытар ден терилтөлө хеттеретеллер. Бир үксүн олыхин бёх кемигер хомолу бакка тоолан таханан барар. Асыгым техника холубур ите самосостар Тогурхылыбы гаюреллер, өрөбүл брахник тен суох, билерге күтүгө бут тотчото гоо, хати свалка адылы, гитинна техника гүрүр. Объем, ити вываза урку тугунан эддер, ханга улар ии таккалик, вонна волына көсө туох буттен бут частный сектор бу осы де мусоросборниктары кутара, ити объемы тэл бяхню болу ханангара Бөгін бейі осы дебет жағықтарға күталдыр. Тулалы рейгені кірттетер бөқсақ, тағынан тағымнан барыта, бөңарда салалықта салайыр тәрілтелеріре сүгер қанғаларын күрдік көрбекке алықта ұншын, манна сығандарын олардан экологическая культура тағымын үрдет еқтерін нада. Күнне Антонова, Геннадий Матвеев, Сақат Елевиденеті, Нюрба.